Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Na di huta on dohot na ro sian Sibolga Tapanuli Tengah. Horas ma di hamuna. Mansai torop do hamuna ro. Na hubereng hami on ma na di jolona ate dohot angka na so sahat dope. Jadi di suasana Natal menjelang tahun baru ma hita nuaeng na mangula ulaon na uli on. Dalam sukacita Natal, satongkin nari sahat ma hita tu taon na imbaru. Suasana las ni roha. Walaupun saat ini dunia masih dirundung duka oleh karena COVID-19, ya, di mana kita harus memenuhi, mematuhi protokol kesehatan. 28 Desember. I ma di Mateus 2 ayat 11. Mateus 2 ayat 11. Molo Mateus 2, tontu taringot tu hatutubu ni Tuhan Jesus dope i. Laos hujaha ma, dia ma nidokna na di ayat 11 on, on ma. Laos dibongoti ma bagas i, gabe diida ma dakdanak i dohot si Maria inana i. Dung i manungkap ma nasida marsomba tu dakdanak i. Dirungkari ma arta nasida, sere, haminjon, dohot angka na angur parsombaon nasida tu ibana. Dung i manungkap ma nasida marsomba tu dakdanak i, dirungkari ma arta nasida, sere, haminjon, dohot angka na angur parsombaon nasida tu ibana. I ma sahatna. Pada kelahiran Tuhan Yesus, semua lapisan masyarakat, semua para ahli, pakar, angka parbinoto, angka na malo, dohot petani, dohot parmahan, segala jabatan juga memberi hati perhatian terhadap peristiwa atau kejadian yang tak pernah terjadi saat itu, kelahiran Yesus. Hatutubu ni jolma. Ndang siat tu roha ni jolma, jolma na tubu i, jolma na ro i manopot jolma di tonga-tonga ni portibi on. Ndang siat tu roha ni jolma i, jolma na ro i. Yesus banyak menutup pintu rumah, banyak menutup tempat penginapan. Hape nuaeng nga marburara penginapan. Molo ro hamu haduan taon na ro tu Samosir on par Sibolga, agia sadia leleng hamu so menginap, boi. Rumah-rumah penduduk menjadi homestay. Jadi 100 juta i leang. Molo holan na paboa-boahon pe jo rupani, anggiat sahat tu hamu haduan. 100 juta i leang tu par keluarga, paulihon bagasna, baen penginapan. Ternyata kelahiran Yesus justru menutup hati, menutup pintu rumah, ndang siat be ison, ndang siat be ison, ndang siat be ison. Tusan ma hamu tu bara ni pinahan i ma. Jangkononta, songon i ma parhabistaran on nuaeng. Dipatudu nasida ma, marsomba ma nasida. Persembahan, pamujion. Nunga sian nasa gogo, roha, ngoluna, sude ma isombahon sasintongna, marsomba tu dakdanak i. I do sai didok nangkin, laos dibongoti ma bagas i gabe diida ma dakdanak i dohot si Maria inana i. Dung i manungkap ma nasida marsomba tu dakdanak i. Manungkap. Raja kecil sudah menerima tamu kehormatan dan dengan hormat bersujud di hadapan. Keluarga ini keluarga yang dikasihi Tuhan, keluarga yang juga memberikan hormat kepada keluarga. Menikah itu mudah, berumah tangga yang susah. Menikah mudah, berumah tangga susah. Urusan pernikahan boleh diurus dalam waktu 1 bulan bisa selesai. Selesai. Unang pola sabulan. 3 minggu pe boi do. Selesai sude urusan sahat tu pesta, sahat tu ulaon adat. Unang pola 3 minggu. 2 minggu pe sae. Bahkan saminggu sae. Songon do dongan rupani. Martumpol ari Sabtu, martingting marsogotna, pamasu-masuon marsogotna muse. Wah, hupatupa hami. Pernikahan do i. Itu resmi, sah. Asal ma adong angka alasan na tarjalo. Asal ma adong alasan na tarjalo. Dalam waktu 3 hari. Martumpol ari Sabtu, pintor tintin par sada dua marsogot nai. Pintor pamasumasuon marsogot nai. Ndang pola hucerita amang na alani aha. Memang jika memang boleh dilaksanakan, tidak begitu menyalahi, dapat diterima alasan, boi do. Menikah itu mudah, berumah tangga yang susah. Itu bukan berarti membuat pikiran menjadi satu. Ndang boi gabe sada pikiranmuna. Ndang apala inokonna. Menikah bukan membuat pikiran menjadi satu, tetapi memikirkan secara bersama-sama. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, nunga tolhas hatam di parsaoran nami di parpunguan on, di na pasahat adat na uli, uhum na denggan ma i Tuhan, keluarga Barita tu keluarga Hutabarat, hulahula nasida.